Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai kami ba Iban dipancar terus ari studio PRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 bulan 11 bulan aku Sami Ipat. Sarawak deka ngambil raban orang ke landik-landik serta profesional dikena berati ke pengawa ti deka numbuh ke wang turu ke dikumbai Dana Kekayaan Berdaulat Sarawak ti deka nyadi penabat maya menua tu ke suntuk belanja. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke saup ari raban sidaknya nang berguna benar dikena nyadi ke Sarawak nyedia ke model ti pemadu manah ke ulih dipejalai ke menua tu. We agree to set up this sovereign fund, but we have to study thoroughly. First is there must be a framework on how to manage the fund. And number two is the question of transparency. Yes. Is important. And the third is trustworthy fund managers. They can look after our investment under the sovereign fund. Datuk Patinggi Abang Johari bisi benar pengarap kalai wang turut nyila oleh nyaup nambah ke penatai pemisi Sarawak ngau rakyat ya dudi hari la serta nulung nempak Sarawak jadi menua ke besai penatai pemisi lebuh datai pada tahun 2030. Yang madah ke wang turut tu ndak sebaka ngau Khazanah Nasional Berhad ngau Temasek Holdings ke dikuasa Perintah Menua Malaysia. Datuk Patinggi Abang Johari maksud kerja kutu ba sesi webinar ke diatur Gerempung Dagang Sarawak SBF di Kuching. Ngenang perkara bukai, Datuk Patinggi Abang Johari madah ke Kuching berguna ke Padang Bilun ti besai lagi. Dikena nangkup penyampau penerbai bilun ngau penumpang ke macak nambah. Yang madah ke Padang Bilun Antarabangsa Kuching diadang dekat sekut dalam tempoh 2 tahun terdekat datai serta ndak boleh nangkup penyampaunya. Tu cukup berguna ngagai perintah nur meramu nangkir padang bilunnya ngambil ulih mata mayu hagi penerbai bilun ke dudila. Ngenang Langgur Sarawak terdekat ngembuan padang bilun ke diri empu, Datuk Patinggi Abang Johari madah ke Sarawak nyangka dekat berati ke langgurnya. Cara ke mana-mana dekat dipejalai kena Sarawak ngaul palanti strategi bakal menua Hong Kong, Korea, Jepun ngau Australia. Sektor industri kayu ramuk di Sarawak bisik susut Tegal pengkai COVID-19. Tegalnya Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Rawan Tengah alias minta orang ting meran ke industrinya berjalai ke operasi sidak ngena teknologi baru. Datuk Amar Wan Tengah madah hasil ekspor 6 bulan keterubah tahun tu nurun 19% ianya kira 2.81 bilion ringgit nanti dibanding ke 3.47 bilion ringgit pada tahun siti tu kemari kalai operasi marketing patut dipejalai ke ngena cara bukai dikena nambah ke penatai pemisi sidak. Ia madah ke Sarawak mega melabak ke hasil ekspor kayu ramuk susut ngagai 3.75 bilion ringgit ke tahun tu nanti dibanding ke 4.5 bilion ringgit pada tahun siti tu kemari. They have to make readjustment to the operation. So go for efficiency, go for high technology, and then we can reduce the cost of production. Datuk Amar Wan Tengah maksud ke perkara tu ba aum pengarang berita di Kuching. Nadai kes positif COVID-19 di Sarawak sehari itu. Ngujung ke penyampau kes positif di menua tu mengkang 1055 itik. Penerang hari Komiti Penyangga Perusahaan Menua JPBN Sarawak madah ke 6 kluster di menua tu mereka agi aktif. JPBN madah ke 6 kluster tu ianya kluster besi, kluster Jalan Abel, kluster Baki, kluster Selada, kluster Green Hill dengan kluster Wisma Seberkas. 5 itik kes udah gerai serta dikemenar ke pansut dari Hospital Besar Sarawak HUS hari tu, ngujung ke penyampau kes positif ke udah gerai nambah ngagai 982 ikut orang. Sehari tu megak bisik 54 ikut orang agi diperubat ke ba HUS engau Hospital Miri, 9 itik kes orang agi dipansi PUI engau sitik kes PUI agi nganti pemutus ari makmal. Lebih sejuta ikut orang berkenak ke internet udah download aplikasi RTM Mobile. Kita tahu medak TV1, TV2, TV OK, RTM HD Sport. My klik. Ukainya aja, mayu lagi. Kita megak oleh ninga 20 bengkas stesen radio. Semua tu ke kita. Download me aplikasi RTM Mobile dia tu. Sebarang maya, sebarang alai RTM Mobile seruran engau kita. RTM. Mobile di mana jua. Betemu baru. Sarawak nyadi menua keterubah di Malaysia ti berjalai ke Good Regulatory Practice GRP ngau Pansik Empas Atur RIA serta mujur ngeluar ke polisi pemansang ngau pengawal berjalai ke atur SPDIR renggat menua Sarawak dalam bulan 5 atau kemari. Sekretari Menua Sarawak Dato' Amar Jaul Samion madah ketegalnya Sarawak dah berjalai ke 11 bengkah projek pemungkal ngena atur GRP lalu 6 projek udah dipejalai ke ngena RIA. Ia madah ke SPDIR tu ianya polisi ke dikena meransang orang ngerja pengawak ngau manah serta lurus kelimpah hari ti ngelati ke atur ngau polisi ke besai aki ba Opis Menteri ngau agensi. Datuk Amar Jaul maksud kerja tu lebuh ia berjadi ke seminar GRP ke diatur ngena cara online ngena webinar Opis Pengeluar Hasil Menua Malaysia MPC. Ia madah ke pengawak ti merambu atur pengawak nyanding penemu ngau bertanya ke penemunya dan perkara ke cukup guna dikena nyedia ke polisi ti manah serta ulih nyadi penerang ke berguna ngagai perintah ngambil ulih ngakak pemutus polisi. Tegalnya pengawak nyanding penemu patut cakah dipejalai ke begulai ngurang ke bekaul dikena nentu ke atur ulih dikemansang kelimpah hari ngelempung ke penanggul serta seruran nitih ke semua orang. Dulu akhir hari itu ba pengerami ke sama Director General MPC Dato' Abdul Latif Haji Abu Seman bisi benar pengarap kalai pemansang ngau berjalai ke GRP oleh negap ke gempung kerjasama antara Opis Menteri, Opis Perintah ngau Agensi Perintah serta Polisi Penyerakup ba semua peringkat. Ia madah ke siti agi pemujur ke guna benar dikena negap ke GRP ianya numbuh ke cara baru dikena ngemansang ke polisi inovatif teknologi baru. Cakah ngatur aum berkulai ngau semua orang ari semua kawal selia ngau stakeholder serta sidak ke berkaul mega ngujung ke atur perintah dipejalai ngau lurus serta menyana agi. Sebengkah portal ke dikumbai United Public Consultation UPC ti cakah diatur mega nur ngulih ke timbal ari mensia mayu pasal kaya atur kena bisi ngau netap ke atur baru. Naka bulan 10 tu portalnya ngerikod ke penyampau orang ke datai ianya bisi 242,658 ikut orang ngau penyampau ke diregister bisi 4,355 ikut orang. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sarawak bersedia nganjur raban volunteer tambah nur mantuk napik musim landas ke tahun tu. Direktur APM Sarawak penolong Pesuruhjaya APM Mohtar Samad madah ke raban volunteer tambah tu diguna lebuh midah sidak ketasah nyengkau menambah ke penyampau palan pengenduh sementara PPS. APM telah pun diarahkan oleh pihak pejabat untuk memastikan proses-proses penggunaan ataupun pemindahan mangsa ini dipenuhi mengikut SOP yang ditentukan. Kita tidak melakukan SOP semasa ketika semasa di pusat pemindahan semata-mata. Kita pastikan proses pengguna pengambilan itu, pemindahan itu digunakan, contohnya di ketika mana dalam lori, dalam pengangkutan, dalam kenderaan kita juga kita memastikan ada SOP itu dipenuhi, diikuti. Ia madah ke penyampau raban APM ke gawak tetap nyengkaum volunteer kenam bisik nakak dia tu bisik 1,200 iku megak dekat ditambah nyentuk ke 3,000 iku bakal bak tahun 2015 lebih menua Sarawak dituntung penusah bah ke pemandu besar. Mohtar Mansur kerja kutu ngakai pengarang berita udah aum APM tingena online di Kuching. Tuju aum tu inyak kena nentu ke logistik ngau raban APM tu dah bersedia napi musim landas tau ke musim pengujian. Semua rakyat Malaysia ke patut ngundi dilalau berjalai ke tanggung pawak sidak nyadi pemilih berdaftar enyak geregister diri nyadi pengundi. Kaban Kaunsil Negeri Sitak Samalaju Majarenggi madah ke sidak tu tau datai ngeregister diri ba opis pengawak berpilih. Nyalai berguna benar. Cukup umur daftar. Orang kekal dipilih kita hak kita, hak sikuk-sikuknya. Nyalai nya utai ke sebut pengulu nya tadi. Nsak kita rumah panjai udah cukup umur anang ndak daftar sebagai pengundi. Awak ke kita sama bisi hak, bisi kuasa milih wakil ke kak kita, wakil ke depedak kita ulih nulung, ulih bantu kita lebih lagi kita ke bawah rumah panjai. Majang mansut ke jaku tu ba program randau begulai enggau rayat ba Rumah Galin Batu Lapan Jalai Bintulu Miri. Berebak ngenyak ngenang perambu Undang-Undang Perlembagaan Sarawak 2020 ti udah dikemendar ke ba aum Kaunsil Negeri Apin Lama ke udah, Majang madah ke tuju ubah nya endang dikena nentu ke hak merintah menua diri. Berita tadi ngujung ke Aiban kita ke lemai tu terus nyaga diri empu titih ke SOP dikena nagang pengkai COVID-19. Ngau tu aku Samipat madah ke diri mupuk dulu.